Di ba ini pada nami emak kodang panomo-nomo ni. Songonima nang dihamu boru bere nami. Asimarohan yamat namat tua di bata. Saya di dongani madi laut di bagasan sadarion. Amang pati nami. Gabe mang gabe. Amang aradi hamu raja nami. Gabe raja nami jalamu mas. Amang pati nami. Persuarna suppa di langit panggoran natandos tutano pernangar nagok di rura. Persulim paredede, pertaganing parunungunung, paruguk siuluan, pertarias namalo. Pati nami asa ada do ugari sini hatan nyoputta mula jadi. Si ingoton mani patari ulah honotot di sulu balangari. Asa artia mula ni hari si bahasa ada bonan di bulan. Nungaman natap pakikot kami saunari. Aisyah saya totong matong bagasan pangaramoten ni Tuhan. Asa di bagasan pangaramoten ni Tuhan. Tamaham itu mangalu-alu. Tua mata nomor tua di bata. Alanya mang pati nami. Baik damang ma alu-alu itu mata nomor tua di bata. Dohot tu anakna Yesus Kristus. Dohot tu tot di porbadia. Gabe mang. Amang pada nami laluan damang mamuse. Tua kasalanya kamata raja dohot inata sorry bada. Mau lihat mamang pada nami laluan damang mamuse. Tupang donggomi ni luator. Mau lihat emang pada nami sikop di bek kamu saluhut na alu-alu nami. Alanya emang pada nami asa ijuk di rumah korban dibuat batu hula. Baik damang ma godang mula-mulai.
Amang pada namin ang sopon Gabi, gabi. namin mga amata na martua di bata. Dohot akka amata raja, dohot inata soribada. Amang pada namin baitang mga gudang soba-sobay. Lihat mahamnya mang pada nami di pugunya lama di tongan di mga janaon asa bedang mga gudang lihat. Asap itu doh haguguk ni panortoron dihita halak batak alani badumu damang ma gudang natuluon sapur marmeme sapur madideng sapur marorot lawas ima perhitian nami martangiang tua mata na martua di bata asa ang giat
dia nakon nami doho parumain nami na baru mamuka pardo kasari dion asa hatop marurat tutoru mardakka tu siamu doho tu abiran marbulung nang tugijang baik dam nama godang atut basa dadamang ma mau lihat ya mamang pada nami
di bertikian daw dinaling ganon ibatutur dina nang rapudur hita dina bangudur hol borudo anak ni huriyai imana majalo sakrame pardongas saripeo bison hami abang boruroro imana lepas atur dekke sumudurur dekke jiu dekke sahat asa korok bari urma tututu di hawa kapino persal sudah kada sini taniroham asa rohon nami sawan hatani na dua asa titim manadi ropa hodong maines di rumah o tiik susani na botar batu panami amat dari batama namanggo So di mana dia bulan Allah daun dia bulan dua hari lagi. Pasal lama pas bulan mana baru ini persen dirajai pas sima tidak apa-apa. Buat aja nanti. So lima nanti hamu menangani rajai silakan. Pasal lama sobat yang dirajai las kali hukman nanti buat apa-apa. Tiga parangan. Soksoni mana bihamu pulang nani, pulang bihamu mana sopa pasal lain lagi. Sisi kami terpakai. Soksoni mana pulang nani ada waktu. Yang guru nani. Opa bihamu ada nama guru. Sima napi dapat parangan. Bihamu gula-gula nama pinoloh rajai tanggungan. Rajai Kapugoro, Rajai Sopi, Sopa Mapasatan Nani Raja Nami, kalau Sopa Pia Sopa tidak karena Sopa Nai Naskasima no Pia Paraparana, dia berbeda lawas, dalam kepotongan Nami Nami tulang menghidupkan, hidup di perkatayan Nami tidak berguna-guna baru, di kesiu manusia Nami siapa Raja, suatu ini saya kamu tulang Nami Raja Ismail, karena orang siapa dia kalau bilang di bawah community, ibadah yang terjadi jadi isu. Kosong ini nanti tulang nani, raja dulu. Tak punya rumah yang baru nani di isu mah pasangan di raja. Dia beda awal. Pangurur di badan cuk, pangurur. Pangurur. Pasal tamu juga saya belum punya orang baru itu. Sosok lima kamu hula-hula rajai berjana raja nami
bola tumpe bulan tidak menghati lima Solo perjalanan saya berada di nomor kami Upasa tangan dan tuhamu dan di dalam kosan mana di lagi bagaimana orang saja ini Gede maturna, kamu tulang kami Rajai Lubangkau bola tulang kami Rajai Lubangkau Raja Nabi Raja Buruk Sopo Mandal di Rajai Sosok lima di tulang berobor kami Rajai Silabat Raja Nabi Raja Buruk Sopo di Rajai Terlalu lima Sopo dan di sana alasan matutu matutu atau kelewatan ibadah dengan itu kamu nak berani di sana matutu makanan dan nabi pada hari dan dengan nama yang kata kamu tujuan error temuan tamas mahu langsung ini yang kita dulu saya urut mahu tujuan itu semua bere asal Bersama siapa yang siaga corona ini apa awam kalau siapa tulang rateni menuru mau lihat hampir pulang dokter pulang bukan orang kami bisa berdoa tuh kali subuh soal di ruang kami teknis dulu kita berdoa nama tuh kali saya berdoa siapa kita berdoa siapa nah buka terus saya biar saya itu pasal itu rak dulu mahamu dulu berdoa kita untuk baca itu untuk baca kedua sektor sektor 5 Dunia mana dapat pasal dia
tua, prego mardisi moro. Devo dare una martua, ora si da di moro, ora poti. Ido, Romena Mangira. Horas. Ruas ni Huriata saluhuna diakka namar holong ni Roha. Mulai tema dia tangan muna, ima keluarga besar, keluarga pardede, dohot pandiangan. Gagasan las di Roha matutu, kami ro mengadupi gokomuna, nunga, sipul di pasu-pasu naposona, anak dohot boru ni Huriani. Di ini selamat berbahagia mah, itu kedua. Pengantin dohot kedua ima keluarga besar tang yang nami tuhamuna terlumui pengantin selamat berbahagia jala ingot tamuma laho pasahaton keluarga muna muse tua dupan ni dewata ingot tamuma ayat nani pasahan ni amang padita naposona ima pausor-hosor hamuna di bagasan rohamuna. Mau lihat ya, Mak? Kamu mah mau partusi. percaya padamu, karena kasihmu padaku kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian tinggikan namanya. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku.
Persona. Iya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku tak tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku, dengan kehendak puji, haleluya Yesus kekasihku. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, glory, puji Tuhan. Bahasa tanpa pakirima. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus namanya. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah ini glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya. Iya. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus namanya. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus namanya. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya, haleluya, glory, haleluya, oh, glory, haleluya, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya, glory, haleluya, Iya. Horas, horas. Horas. Di ulon pesta ujuk sedarion ima di bagasan las ni roha hita diari nauli diari nadenggan na pinasahan ni amat tadi bata di tonga-tonga ni parpungwata tarlumubi may di tonga-tonga keluarga besar berenami si perdiri tuang songonima nang di pohopunami nama jalo pasu-pasu perbugason sia joro ni amat tadi bata di bagasa partikyanon amang boro na boro bison hami jongjong siat tonga-tonga di pungwata
PPTSB na adong di MK Usada las rohanami meriaria ha memang baru di kokodo jauh-jauh muna ima na pangulihon anak amang baru nami dohot terlemubi mai pungwata namar las ni roha di bagasa sedarion amang baru sekajang mau murmu tujulan nero sok songoni nang na baru nami ate pepeng sarmatua ma amang baruku dohot na baruku di namang itihut nyon pohopunami nama jalo pasu-pasu perbogason di bagasa pertikianon ador haduka ma patugu-tugu lubu arhata titi patugu-tugu horbo pepek saruma tua ma amang boruku no boruku pangiri popu do songani rang pangabing-abing Papua te songani ma amang boru di zona hami jongjong sian punguata MK Usada PPTSB MK Usada marga sinaga nasangap jalan nabuluni pasahaton dohot Batam Barat pasahaton anggaran dasar doh anggaran di Punguata amang baru dos nirohata don saruparo pernakokna dohot patbuatna dina pahu tahun boru pehita saruparo anggarata juang songoni nang panguli anak saruparo anggaran di Punguata amang baru jadi lasma rohani amang baruku dohot na barukuan no majalo tumpa songono torp sopiga hita poparan no puta tugas sinaga boru dohot pere nah hadir di bagasa pertikianon aka halangan nauli halangan nadengga mati amang baru tekas uta boto bolo di hari Sabtuon gudang do kajol mana marulaun ada amang baru lah munang gabe makurangi sangap do hinauli ni amang baru kumbangi huton kami akatulang mu marga sinaga na adong di MK Usada terlumubi maida di pulau Batam manate amang baru suang-suang ini nang na baru nami jadi di hamuna pohon nami na dua jadi asiang kia ma rumah tangga Siti Roka muna tujulon narion gajang aik ni sumur gumajanga doin na aik ni bodar saya si gajang umur maha muna poho puku bawa do poho puku boru jala si torop pinopar ima hata sian hami opungmu anggota ni punguan MK Usada na adong di RSSon mau lihat ma dihita mau lihat ma nang di tuata permusik nami gabe mang gabe kami marga sinaga don jadi mama mang kodang ni musik ni marga sinaga iba mana mang baru marga sinaga tugas sinaga gabe mang gabe Ida
ison rodo kami para mantan Pulau Bulan yang pernah bekerja di Pulau Bulan dengan Pak Benari Pardede. Dan inilah kepedulian kami bersama-sama untuk datang memberikan support dan doa dukungan kepada Jonathan. Saya terharu tadi, anakku Jonathan menangis kau tadi. Pikiran saya tadi, kenapa menangis Jonathan ini? Karena dia adalah satu-satunya putra, anak satu-satunya yang dikaruniakan Tuhan. Biarlah kau menjadi anak yang baik, matanya ribisar maho di bagasa keluarga, maranak marburu maho tujuh anon. Di sini kami datang, ya, teman-teman bapakmu, sahabatnya, bukan aku lagi, tetapi kita. Aku hilangkan, tapi kita bersama-sama membangun rumah tangga sehingga pondasi yang kau bangun rumah tangga itu menjadi rumah tangga yang baik di hadapan Tuhan. Baik kau sama mertuamu Pandiangan, juga pengantin perempuan, baik juga kepada orang tua suamimu. Itulah orang tuamu yang bisa kau memberikan curahan hati di setiap apapun pergumulan. Bahwa pernikahan itu sebenarnya adalah penyesalan seumur hidup. Artinya disitulah kau dicobai, disitulah kau berpikir bagaimana kau mempunyai suami, bagaimana kau Jonathan mempunyai istri. Sayangilah istrimu, ya, sayangilah istrimu. Dan inilah menjadi kata yang baik dari saya, dari kami sebagai sahabat bapakmu, ya, bapakmu laku bilang kami yang ada di sini para mantan Pulau Bulan. Cuman saya masih di Pulau Bulan, mereka tinggalkan saya. Sendiri saya sekarang di Pulau Bulan. Untuk itu kami sampaikan lagi ke Bapak Mesti Majontak. Diri tebado, Omma Pareses ni, calon Pareses ni, hakai kan. Mudah-mudahan tahun 2045 tahun emas Bapak Batubara. Mau lihat emas itu tapasa tomat tabar dengan basai di siala asido dengan di basana do nasai totong. Mengiring-iring kita boy hita marlas ni roha terlubobi ma di ulau ni dongan nami nasian Pulau Bulan mantan mulai mana kani masih aktif mulai hita nga mantan jenderal mahita mulai mana irjen mulai hita langsung jenderal penuh di dongan nami amang Pardede di goko jojo muna rodo hami mangadopi ima di pesta ujuk nyana kota di Bagasa Sadarion. Nomor lapatan naro dohami marlas ni roha las dot mahami manangyako marhite-hite ima di ulan ujuk dinang mamuka pardonga parbogaso pardonga sarpeoni ima yana kota di hamuna lainami rangdo ibotona mau lihat ima dia matari bata di leo di hamuna hasehato nang kejang niumu boy di patu pahamu ulau las ni roha di Bagasa Sadarion. Asaro nami ma tulay nami do tu iboto nami. Adorati timen nato tuguni lobu adorarupang bato tuguni orbo. Nang sorba tua ma o lai kudo to iboto kutu joluanon. Paiut pinoparmu satu namar pahopu satu namar nini satu namar nono. Matutu. Jadi Tuhamuna dua pengantin baru. Pasone rekoni calon Paretesta amang Batubara nakani membentuk rumah tangga yang baru, semuanya akan baru. Alailas pitahona baru dinau sahatamu patu pahon ima pardonga saripeon marhite-hite tuhata ima dibagas jorona nakani inunga di saloamu ahama adolani parbugason pardonga saripeon munai. Panjang lebar amang pandita nakani paustor hamu mai di Bagasa rohamuna. Asabui totong hidup bahagia masih holongan ma hamuna dua anak nami lo parumain nami tuzuluano. Mengulu mahamu di Bagasan hatani lebata. Molotunga dong pasti banyak gelombang, pasti banyak kerikil-kerikil. Nanang lewatan muna banyak cobaan. Tapi kalau Tuhan beserta rumah tangga kita, yakin dan percayalah Tuhan akan memberikan kekuatan, memberikan pertolongan. Dan adong namulus, dan adong. Satu pikir rompo dua non, wah akan banyak tantangan. Sedangkan kita sendiri gurak tantangan, apalagi dua jadi satu, makin banyak tantangan. Tapi Tuhan kuatkan, karena dua
Tantangan 1-2 Bang Adobe kan kami mudah do kan. Jadi ya ke doham 7 lono. Amuna 2 kami kebanggaan ko namang batuara kani gabe bitang seperti mahamu di tengah-tengah ni keluarga. Itu kan? Tengok bapak itu luar biasa. Ini mana tersedia? Jutak. Ukat tengok na baru nala berjul daw dapat akan sonari berpenguluan daba ikonaru berjul di mana luar biasa. Itu dua. Kateki ko kami anak nami Jonathan. Paru mape bagakian uli. Alai muli kateko baga paru main asa baga 7 non. Uli matutu pangalau muna perparang dari gambang 7 non. Yakin do? Amin. Amin. Asar horma soni do itu tua. Tubuh lala tubuh sikoru di dolo ni purba tua. Saya si tubuh anak si tubuh tua boru mamu tu zulano tu panu matare bata dongan muna mai saat tahun matua. Matutu. Saat ni soru satu portea tori rodang di bulan saat matutu tu taoras. Nunga sahat pardonga sar pemuna di pasu tu hata marite hite na posona di bagasan sadario. Saya sama mamu tu panggabeang satu parorasan di ramoti jadi last dison lekun aburju bereng jotu so arong 2000 bungu hami songo siluan nami silas dorhonan songo liat nami nator sedara pak doi tamang bayi liaton sedarion ba leku maju jalur ibotokku nomor 8 unang bereng leku bisa gudang nilaina daksa atau saemon alai pakoronio lubiru saem molo di pasu-pasu Tuhan, molo di pagurau kamu tu naringgan. Kami yakin doa kami. Molo tupen non, otik sosa dia na hubok kami on. Songo tupak nami, songo dalam las dora nami di lonta sedario. Asaro nami masoni don situ tua. Asa si titik mana si kopa ulang-ulang pengarahun nang. Otik sosa dia na hubok kami songo tupak nami di bagas sedarion. Amatari batama namanggohi pasu-pasu. Matutu. Permusin nami. Nang Roma hami lao pasaton tupak nami parpuin holong nami tu lain nami doh iboto nami nak sohoni anak-anak parumain nami baik damang ma ahado musin hau parma tu si baik gabi amang gabi Udana bola susuruk doi Nakabahara uolus doi Udana bola susuruk doi Nakabahara uolus doi Udako Gulu tiarta siara Udako Tunari rupa siara Ayat tanah sinari doi Ay rupa pesi sakoki doi Ayat tanah sinari doi Ay rupa pesi sakoki doi Oh harong tiaw Ay naman ukupang duo Apa masapi Nungatakas di moto Beharo hatia Alusia Beharo hatia Alusia Siapa parandu punami si Raja Uluan Boru bere iba bere nasian sektor RSS Suwangsoni nang sekota Batam Ima dinang sahat tutu gokod do jauh di las nirohata nong tongot tutu di bagasa tikyon Ima di bere nami dohot di boru nami nong majalo pamasu-masuon sian bagas joro nitu hatai marhite naposona las rohamuna di lain nami do iboto nami suang songoni nang sahat do las ni rohamuna itu tutonga-tonga ni punguata
poparan nuputa si Raja Uluan sekota Batam. Jadi songoni madihita uduran siat pungata. Jadi tu molotung pe sahalak kamu nama katao siak kamu na boru bere iba bere nami posroha nami nong saluhut namahamu di nama katao dia kelas nirohat tete. Jadi songo pertording ni di napasat tonak kahata na ulia tanah denggak kita di bagasat tikyon boha diamu abang nami sa kota Batam. Perjuluma siap pemurut tadi. Setabima diamu hula-hula nami raja isi ite. Raja Uluan, raja nami, raja Bolon. Ya. Anon adong dupi partikia dihamu mandoko kata naulina denggan. Pabotohonon nami do tuhita saluhu na. Ia gedung serbagunaon olah di jamonom do boy terpake. Ala pakeo ni huria do nanon do sian marguru PHD do aka lan nasing. Inna rohanami raja nami sangat bohamu dihami tangyang munaima gabi majalah horas ima buah-buah siak kami botima Molate madia mamang borunan mi molotuk songon itu tu ya gabi jala horas madia mo kaburu-buru boru bere bere namete molutuk pehami namak katahon sisa dahata mahita calukna gabi jala horas pinasaha mabarjulo tu si kota Batam. Horas mahita saluna di keluarga nilai nami do iboto nami. Ya, puji Tuhan itu. Hari yang berbahagia ini, apa yang kita inginkan selama ini, Tuhan berikan jalan yang terbaik. Tabba maha tuamu itu, do tolay dah, mulai hati mai Tuhan. Anggia manian di sakak ni bere namion, do buru namion, gabi boru na totong marham sangapot tu di bata. Jadi di hajonjongan nami dapat pasato na. Anggaran ni punguata keluarga pepara si Rajolon sekota Batam. Bolo anon bainon nami datang yang nami marite ulus. On siap punguat do. Punguatai tapatupa do anggaran dasar anggaran rumah tangga. Songona somal itu bolo tumpe bere nang boru do bona sarupa de. Songo sinaga na king. Ida tong muse. Jadi bolo tumpe songo dia ulilas di nami pasangaton anggaran dasar. Di boto ketua doi. Bolo hurang anon pabuah kamu tu kedua on. Bolo taban ng pasip kamu itu dah, kenapa lah pabuah. Jadi boleh ada manian, asang dia manian di ulata sadarion, totong ditabay tuamu akalaiku silas deroha. Jadi asa pasaton nami non, taringo anggaran dasar rumah tangga ta, doron nami mah tidak betenopa, odong dai baris di rumah. Bolo tung pasangonon, lapinasahan, DPD Kaberesos Kota Batam. Saya Tuhan apa nama gohi pas. Oras. Molate mariamu abang nami na siya kota Batam. Songoni manang siya kita siya sektor ta RSS di botok kudo di laiku. Pas sarupa songon na pinasaan siya kota Batam narak makalasok kita sa luna. Iman ang taudurhot tutu di anak muna di bere nami songsondang di buru nami marhite majalo pamasu-masu siya bagas joron itu hatay. Alani siya kami hula-hula muna pasahaton. Songsondang ang kapariban muna. Asa tong buak kamu gomos. Ima di bere nami do di boru nami on. Di rumah tangga na sida tujulan naron. Asa gabe rumah tangga sitirun na sida. Di Jolomuna, di Jolota, lumobima dia dopan ni di bata itu dah nang dilaiku. Songsoni nang sa sektor tabe. Ubak kami do parbu ni holong nami. Lumobima dia kapariban muna. Dia hamu boru bere iba bere nami. Nang siya kami hula-hula muna. Anon arong do tikina sahat na pasaton nami dia kaholong nang tangyang nami tu hamuna. Namadongani dia kapariban muna do hami di son. Di hami hula-hula muna. Suang soni nang di pasaton terhingot tu anggaran dasar anggaran rumah tangga. Ala takas ya tonga-tonga ni pungwata. Nau tahamulatio ni mana pangulianak kita ya tonga-tonga ni pungwata. Jadi adong do patu pahami anggaran. Dak pula gajang donon nami titimman na tinopain na hodong na ibayras rumah. Otik so sadia penon. Songon anggaran na pinasa ya tonga-tonga ni pungwata. Posrohan nami tuhatta di Batama namangguhi pasu-pasuna. Gawe jala horas madita dia mau mak permusin nami. Gawe ngroma kami menjalang di bola suton. Badamang ma musik na obar tu si. Maka dia kabar tikian. Mau lebih numpak sababayir mandok karane. Ido, mangarane kita. Holo aku sih. Mangarane mahita nomor nomor tu. Komparanya putar ada sonah malika nagabi. Marmuti ikir-ikir marparkuwe dara-dara. Harus lima wito suruhan di arah amarga. Molo
Bado Mister Gono Dagoredo Saida Goredo Saida Goredo Saida Goredo Dagoredo Saida Goredo Saida Goredo Saida Goredo Amang sinolio dale horon na dinatanda Tui sele horon na tukrupada so dinata Amang raja nulis jolos siapa kumarga Asa tidak putus mama dan tidak orang berdua Dagoredo Saida Goredo Saida Goredo Saida Goredo Dagoredo Saida Goredo Saida Goredo Saida Goredo Orang body Iyo, yang kilo makan Kami dari STM Kasih Bumi Saranenda 2 mengucapkan dohot marlasiroha, sukacita yang dalam karena kami telah memberangkatkan hari ini satu orang untuk menikahkan anak, pangolihon anak, asanggiat ma diho anakku Jonathan sama parumain kami menjadi keluarga Siti Ruwon. Dan kita di sini STM Kasih hanya kurang lebih 25 kakak. Sedikit tidak banyak. Tetapi inilah kepedulian kami. Kami memberikan kasih sayang kami kepada anak kami yang telah menikah hari ini. Dan doakan ya, doakan untuk ke depan semakin bertambah lagi untuk yang menikah. Karena udah saatnya sekarang menikahkan anak kami. Karena kami di RKT ini sudah banyak yang sudah dewasa, udah layak dinikahkan. Nah untuk itu kami minta topang dalam doa supaya kami jangan terlalu khawatir untuk anak kami. Dan buat hasutan parburu mulai atema dituhatta alana pahopun yang kota nestem namihat don alana inang nama tua inang boru silaban sehat dope doho tong nasi deson jadi nangise hakai do HKBP soi sehitabe sama-sama artinya apa? Bersatu padu kalian untuk rumah tangga kalian oleh atema diamu hasutu parboru soni nang hasutu parana moloon
Sita-sita nih keluarga Amang Perdede dot paribaku di son. Baru si hite. Pitor hatok manian diliriador paru maikon naram do kan. Kami pun berdoa. Yakinlah bahwa Jonathan ini dan Paromen ini sudah punya rencana yang indah. Ada amin. Dan itu akan Tuhan kabulkan ke depan. Ada amin. Amin. Abang Pardede pun semakin sehat. Saya yakin hari ini yang paling ganteng dilihat paribanku ini hanya Abang Pardede. Dan yang paling cantik dilihat Abang Pardede ini hanya paribanku ini. Pasti itu tidak ada yang lain. Ya, no choice. Ya, kami di sini datang. Inilah yang kami bawa, tupak liat bersama, dan kami juga memberikan tupak kami masing-masing per keluarga. Dan anggaran dasar, anggaran rumah tangga STM akan kami serahkan. Tetapi seberapa pun yang kami sampaikan, kami berikan, itulah kemampuan daripada STM kita. Dan tupak liat yang kita kumpul, itulah kesepakatan kita. Si titik mah titi ni si marhopa main na golang-golang pengarahut nah tu sosadia benau pasal tamion saya godang ma pinasuda kami sedap batua main na parlingoman ni si borok debatama na martua saluhun na mahita di parok oke musik permusik baik kamu gabi kasihnya seperti sungai gabi emang gabi. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu malam, mengalir di waktu siang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita dalam Yesus kita bersaudara sekarang dalam Yesus kita bersaudara. Hola poti Dapat sigo. Oh, jadi nak kode. Hidup. Dapat rasa yang partikian. Majalah horas majalah gabe dihita saluhukna di bagasa partikianon. Suaksongoni manang di bapa udah doho inang udah nang dihamu hula-hula nami. Takas di partikianon hamalatehok kita mau tutuhat debata nunga di tangihon tangiakta tarlumobi tangiang muna si dua hasuhuton ima nang ojak di parumah tanggaon ni anak doho parumaita. Suaksoni nang helamu doho borumuna di bagasa partikianon siap bagas coro ni Tuhan debata na pinasaha ni na posonai. Dohonon nami matuhamu inong udah nami suaksoni nang hula-hula nami. Asa didok na tua-tua. Asa gajang aik ibodda. Tio aik nimuan. Dilot debata ma di hamu hai pason. Doho akka gajang ni umur.
tabani aka pasarian. Secara khusus nang tu Bapak udah do tu inang udah. Oh jemaah bereng. Bapak udah. Las maroham na tua-tua nunga di pahok de batabe par rumah tanggaon ni anak tahun lam tu hipas nama Bapak udah. Di leo kai paso do gajang ni umur. Jala di tiroy hamu di nalaho permunu-munu anak doho parumay tahun. Ido na boy hatahonon nami siap punguan. Jala di bagasa partikiano. Tatangyak ko toktong ketua ni punguan taraja sonak malela. Ima paribiam muna Bapak Priska Marpaung Marboru Sinaga. Ima yanakon ni Raja Uluad dotongi. Ima paribiam muna asanggiat. Hipas pamatang ni abangi asaboy toktong manghitu. Pestata di bagasa partikiano. Jala isona dong anggaran dasar sa sonak malela sa Kota Batam. Si Titi si Gopah hodong les ni rumah. Otik susah dia pion. Say godang ma pinasuna. Suaksong ni manang di anak doho parumain nami. Dohonon nami masa tonga-tonga ni punguan Raja Sonak Malela sa Kota Batam. Selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Asa merokak mau songot tua. Mersibar songona bala. Tukijang ia perbaban. Tutur matong ia perbubuan. Asa tubuan lala tubuan sikor di dodolok di purbatua. Tubuan anak Muhammad tok tubuan boru. Dongamuna satu nasaur matua. Saat solu sahat matubot yang di tiga ras. Upasa tami akan perbuan ni holong kami marhite-hite. Tupat doho anggaran na siap punguata. Say godang ma pinasuna. Hatako katataban upasa ma tu perdede. Sonak Malela RSS. Maulay ate ma di Hatta Horas majalah gabi majalah Horas. Parjolo selamat ma di tonga-tongan keluarga ni angkin am di son nama jalo pamasun-masun sia joro ni Hatta di Arianona teh. Parjolo selamat tong di Bapak udah ni baru inang udah ni ba ima na ulaun pesta adat di anak kota di zona teh. Sehingga matutu anak kota gawe rumah tangga siti rumah tu jalanon. Lumobi ma di joloni keluarga, lumobi manang di joloni tu hatta. Sektor tumi buamu tutu mengiring-iring pahu buate. Jadi songo sahak ma tabi mardongat tangiang ma dohot pasu-pasu di anak kota nama jalo pamasu-masu na politikyon. Jala songon hatani punguata adong dari batu papunguata songon anggaran dasar di ulaun sadarion jalara mangrang-rang do hita asa songon atas itu tu madon nami asa titima tino pagolang-golang pangrauna otik sosa dia be nabi nasaha di punguata tuhan tama na manggohi pasu-pasuna ima hatasan mewakili BP Reses mau lihat Pasat tabi mam saya kamu. Jadi nggak sadar berohatta kan? Oke. Senda julu dosa berohatta. Ada ya harus sadar. Jadi mau lihat ma di Hatta, mau lihat ma di ulaut las niroha di bagus sadario. Na perjolo sehari di hamu anak kon nami, laut paruman nami. Selamat berbahagia ma di pasahat hami saluhukna. Tiap tonga-tongani punguata Raja Bonanyo na perdede boru bere do ibe bere nadong di Kota Batam. Di hamu yang nakon nan. Tungmat saya las situtu rohatta pala di dikyon. Ima naung majalo pasu-pasu pardongas saripeo kamuna siap bagas joroni tuhatta marhide-hide na poson. Sialani di damang do di parmain. Rodo hami di son siat tonga-tonga di punguan ta Raja Bonanyo na perdiri narong di Kota Batam. Lumuwi ma sian wilayah Bajuai. Di las ni rohanami tung macai uliat tong ulaut ta di bagas sadarion ang giyak ma marhide-hide ulaut ta di bagas sadarion. Lam gadda maka silas ni roha na potong muna tujulan ni arion di tonga-tonga ni pasari piawmu. Tibu mahamu dililiti ador muna. Asa songon nidok ina madua marohonon tubuan lak madubu sitoru didolok ni purbatua. Tubuan anak mahamu tutu tua boru. Jala dongam muna mayatong saat. Mat itu. Jadi tuk na perlu
amang si memehonon nami tu dama na barjolo lului damang akapunguan ate masuki damang songoni nang akahuriyate masuk damang tu punguan ni raja bonani ora perdede masuk damak tu punguan ni hula-hulata songoni nang akatulang damang si anak kapunguan ni dua kapar saurat dapoti dari tonga-tonga ni keluarga jama jadi pos rohanami amang sai di dabbai tu hatta ma aka narikoti di tonga-tonga ni keluarga munate asa tongon nidok inama dua marohono pinati kokujur mari to pinitabian manak tu dia bihamu mangaraka saya tu sima dapota pertau dia songoni manang di bapa uda doh inang uda di son inang uda ngai bereng hamu songo dia haroroan ni hami sia tonga-tonga ni punguata sudehi tamar lasngiro alani na parjolo dohonon nami di bapa uda saya tabbai tu hamma hahi pasong tujulan nyaro di bapa uda te asa boy leonom wakameme nauli na ringgani tu anak do parmeta te anggiak ma perhide-hide parrumah tangga ni anak kota di bagai sedarion saya tabba matong aka lasniro hari tonga-tonga ni keluarga te jadi di son bapa uda inang uda adong do di bawah kami songon dalam nami lau manupahi laut tadi bagai sedario suak songon inang sian sekota Batam asa songon nidok isi dua-dua madohono titik-tik majopa golang-golang pangarahuna otik sadia na boy di pasar tami songon manupahi laut tadi bagai sedarion amat tadi Batama na manggoy pasu-pasu budima jangan aku dihamu amang permusik nami. Baik. Baik kamu majo dihami. Go di sonak malele mabek kamu. Bagak jo baik kamu. Hai nama Tuhan,
tua mai dau kui oku persadari seorang marelai di sungai di bawah di pohari siap kuda narahir Raja Mahu somai anak nai anak si ahadi ale apa Raja Mahu mai sipai dua kinomar natahir Nabi Tunggulu mai dabai doi Raja Hopa Huse Raja Pardei Tutolong dola hebo parani Solang aledai Raja Mamaju dosi mausowi Laho Mamaju sude akihari Raja Mapau tomi opari Hola perpangkat nanti boi Nabi Tunggulu dohot Pardei Hola namora tomi opari Toke tu sudah opari Halo narai Hai ramatu waraia Hai ramatu waraia Oh pui Sorak palelai Hai ramatu waraia Hai ramatu waraia Oh pui Sorak palelai Hola poti Sebelum aku tahu apa artinya cinta, sebelum aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Sudah hina. Aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sapele siniaria, manakah jarum bosi kau bariba, aduh kocok, amani maloro, ada bidina balamu takku gaula kata, isi pataluon, isi kaca bisa. Aku rindu, oh burung, nyanyikanlah. Para kamu, para kamu bermusik, jodoh bermusik. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, perlahan aku dibawanya ke sana. Baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung cepat besar, katakan padanya, aku rindu. Sapele siriaria, manakah jarum bosi kau bariba, kocok amari maloto, nabi bina malamu takku gaula tata, aki besek di bawah lalu apa cuci saya gede di sepat lalu katakan padanya, aku rindu. Oh burung cepat besar,
kujuni berenami dengan nami sian PT Wasco mungkin sian kami mewakili Departemen INI Aviasi PT Wasco Engineering Indonesia dohot marlas diroha dipangolini dengan nami sian perkerejuan. Nanti ke bahasa Indonesia kan ya, bahasa Batak dulu. Jadi boleh tu sonope haroro nami di dongan nami marbawe nama ala ni kesibukan di karejo dotong. Las rohamuna las rohanami di pangoli di dongan nami sakarejo. Kebetulan berek kurotong. Marga sinabila doa. Jadi mulai dari Tuhan siang kiak matutu jujulon narion gabi keluarga sitiruon di berenami suang suninang di botonami. Jadi mulai hati ma diundang amuna di haroronami di sondang torok sopiga. Jadi terima kasih buat undangan dari saudara kami Jonathan Pardidi buat Departemen INI Wasco dan juga Aviasi yang boleh turut menghadiri undangan dari saudara kami. Mudah-mudahan ke depan menjadi keluarga satu contoh yang terbaik, yang sakinah kata kawan-kawan, dan biarlah senantiasa lebih dewasa ke depan, karena kawan kami ini agak ada sedikit cengengnya. Iya, saya tahu. Memang apalagi sama saya memang agak cengeng, tapi nggak apa-apa. Jadi mudah-mudahanlah ada sedikit yang sudah kepingin yang kami berikan. Jangan lihat dari besar kecilnya yang kami berikan, tapi doa kami dari PT Wasco mewakili mudah-mudahan menjadi keluarga yang bahagia ke depannya dan Tuhan akan memberkati. Walaupun bumi terbalik, ku akan tetap setia. Bagaikan hujanku yang arahnya cintamu. Jangan dengarkan cerita urut, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Saling percaya, sama-sama saling percaya. Sama-sama saling percaya. Saya Martin Agi marbinegi matonga mata nomor tua di Batak. Asa agiat di pasu-pasu saluhutna akan api nasahat muna tuhami. Asima rohanya mata nomor tua di Batak. Disikate metong. Gabe las tiroha, gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga muna. Ala asa dohonon nami masangon na nidok ni na tua-tua. Asa parhalto mainan na tubuh di robean. Niagatan mo na tongdung marmiang. Oras jala gabe mahami nama calo tupak na pinasahat muna. Tugada nama dihamu nama ngalean. Pangujungina uhatahok kami ma mauliate godang ma dihamu saluhutna. Asadok pacayamu buat ma sahali manggomak sa godang ni godang na alehola sahali doda. Gomak ma. Dihita boru ibadah ma. Pamasuk ma tu katung ni parhalang ulumi iya nakoki. Dihamu boru nami patur hamu mau. Gabe dia boru suhu tak tadi buat tupakon. Nong di pasar tu boru suhu tak tadi buat tupak sejolo. Di hari nanuli di bulan nadengganon di tau parasyanon. Nungamar bungu hitat tong di bagasan pangataran ni anak pangataran ni boruon. Ima nang di basa tamu. Ima di bagasa partikyanon. Asa pangataran ni anak matongon panotoran ni boru. Diakka hita na marhula boru. Raja ni amang boru didok na tua-tua. Asa tek-tek inna mulani tortor. Godang mulani ser-ser. Asa sise mulani god. Hata sukum mulani sise. Asa pitu guarniari 12 guarni bulan. Asa tanggaro balatuk laba-laba partukoan. Dinalau makatai mahita raja ni amang boru. Asa pasatamu ma pinggan panukunan.
Mauliate malabok puso mah tadok tutuhan debata marhite-hite parpungwata na marlas ni roha di bagasa partikyanon marhite-hite parpungwata marsanga mah atong tuhan debata diulota di bagasan sadaryo raja nami raja bolon padohan ni nama tuan nama dok baris-baris ni gajah didolokna paraloan bulu marsuru raja daima dauluan mulu soniuluan ulu sepata daktabba parbinotoan alai bulu takas niuluan martabatabba manang parbinotoan boru nami takas baik tapuk ngai tu joloni rajai totong tapuji Tuhan tato pardenggan basai song songonima dihamu rajane mang boru nami mauliate madohonon nami ala nunga dioloy hamu pangiduan nami dison dipatu pahamu pinggan panukunan pingga pasut pinggan nahot dihudulanna anggiat patong tangyang nami rajane mang boru mamasu-masu matu hatta namartua debata di atas ni pinggan panukunan on rajane mang boru dipatu pahamu ima parbue hau siribur-ribur parbue sakti asa sakti madini mana tong sakti matogu asa firma pokki bahul-bahul pasalongan firma to dimuna luju-luju matong akka panamota hebat itu raja nami di atas ni pingga panukunan on raja ni amang boru di pasahatamu napuran nauli napuran mauliate asa si pasiring hatamuruk mau namang boru si palambok ate-ate asa di dairi do tabona di toba do anggo dingganna asa dohonon nami ma rajanya mang boru asa nama purat tano-tano rangging marsi ronggongan golo tung badat taben non rajanya mang boru nong sikok ulau ton ditai matong marsi gonggong mat itu rajanya mang boru di pasahat tamu di atas ni pinggan panukunanon tanggo na bolon asang giat matong lam tanggo akka di kapar tuturata songo simbol modiak kaparadata asa dohonon nami matong rajani amang boru asa balik tang mapagabe tu mudalo si taduan molo tumpe badatan non padodau toditai matong marsi gonggong rajani amang boru di pasahat tamu ima songon rupiah na bolak na sinetak ni amatta pamaretata asa si palas rohani amatta rajamon dohot si halas sonon di roha ni inatta soribada di pasahat tamu mon asa dohonon nami ma tuhamu rajanya mang boru nami asa pinatikon huzur main natong tutopuni tabian asa tu dia tong rajanya mang boru nami na boru nami mangalaka tusima tong dapotan parsauria itu rajanya mang bolu dison di pasahat tamu ima pinggan nahot dihudulanna dohot rupiah na bola na sineta ni pamaretata partikyanon asa solohu pasahap tami o tuhami na marhamarangi asa sisada panukunak kami sisada sise atau mamang baru ipakihami sa toki partikyanon ulahon rajaima mauliate ma dihita na marhamarangi poparan dia putta to gapadyangan disod di pasahap rajani amang baruta do ima rupiah na bola rupiah silas niroha asa gabe pinggan panggabeyo maun dihita asa gabe mana jolo gabe mana dibudi hupasat tami maun sada tu paparan yo puta siag gijang ima sarang banua solid pasat tami masada gabe hum mamang tu pasat tami tu paparan yo puta siar raja humirtab rajai pade hupasat tami ma tuhamu pade gabe hon tu pasahat tami masadon tuhamu saluhu na boru bere nami alhamudo siakkan loja-loja upasa ma tu boru parlopes sadahamuan no alai molosi sada-sadaon omma nanirok na akka jabbar ima akka lasniroha dirok na tua-tua molo didurungin na pora-pora mangihut do si baut molo adong akaras ni roha siar raja ni amang boruta pinadipos manot tugajud gabe majalah horas ate mauliate ma nang dihita
Mauliate mamang baru nunga tutu digabehok kami pinggan panukunan nagabe pinggan panggabe las rohanami rajani amang baru didok na tua-tua di huta bangururan hatubuan di Simarlah Halusi molo roa kapinggan panukuna sianak kapargelengon paulahum masada nagabe pinggan pangulesi partikianon rajani amang baru asa sada rohamu sada tahamu mangalusi sukun siseni hami rajani hula-hula muna partikiano kupasahat matuhamu buru nami pasahat tapu nai pasahat tu rajani amang baru paribamuna gabe mah raja nami raja bolon hatani raja ido nakim medok duluk ni pangururan hatubuan ni Simar Halusi nakin nunggu pasata itu hamu pinggap panukunan nuaing mula matuhami gabe pinggap pangalusi namarisihon rupiah namar mata jalan di bagasa partikianot tutu sedama hami songod dayon aik unang berdua hami songod dayot tua mengalusi sise sukun ni raja nami raja bolon lemah partikian asahu pasangak boru nami gabe emang boru lahuk kamu mah tajalo do ima pinggan rupiah namar mata siap pinggap pangalusi upasahak mon tuhamu boru bere ibe bere nami hasahatanna tu boru parlopes jalanyon adok salebarna omma tuhita namar dongat tubuh goparan di daupung raja sonak malila hasahatan namon tu bapak uda gabe majalah horas anon rapak maparsaudi mahita didurungin na pora-pora las maingut nang sibahu mula dong suruk-suruk sok nedokon ni raja asa tunggu anol leonot tu borumuna raja nami gabe mau lihat ya gabe mak tau duti raja nami tator semang baru gabe tulang mau lihat ya mak dihamu rajani amang baru totong tabuji Tuhan ta pardenggan basai nunga tutu marpungu hita di bagasan partikyanon di pangattaran ni anak di pangattaran ni boru permainan ni anak na jogi parebasan ni boru nauli raja nami amang baru gabe raja nami nakining nunga bosur hami mangan sagat marlopan na tabo dohot sobu uas nami minum aik natio ay disido atong gadina disido nang atong gandona disido atong daina disinang nang tabona sirsir asimna hona doho asomna tongon nang dohot adalimanna raja nami amang boru asa marbahu taduk inatong marbahu holi-holi godang inatong sibutong-butong godang sibir nitodi asa dohonon nami matong amang boru asa gapakot matong namar halto dolok matong namar robean horas matok kami namang aton sa itu gada nama tong tuhamu amang boru nami leon raja nami amang boru bakko na doi asa joni nang nangin na sa ninyungno asa jolo ni panganin na tong asa ni sukon namanukum mahami raja ni amang boru dia do laklak na dia do nang hatana dia do nang sukun ni ima si panganon nang pinahasa mo na raja ni amang boru marbuah-buah mahamu raja amang baru sidok boti mahami raja amang baru holan gabe mahita tutu holan na horas pasu-pasun niamat tamar tua di bata nungatung marnatapak kita tutu songon na hudul udur songon na mardalan di atas di kursi amak tiar asa tiarma panggabiani tiarma nang parhorasani dihita namar hula boru di namanise raja panise taringot situhun indah masak na sosediai tang yang nami mau tutuhat debata asang dia matong gudur pangalumuni asimu pangalabohi i masih panganon nang tahalasoni padohan ni nama tua do nama dok raja nami otik si beritodi udang si butong-butong asa pamurnas mai daging saudara nang tubuh si basidak panaili mayatong si paneak holi-holi raja nami raja bolon hatani nama tua do nama dok asa si titin nasi kopak hudung ngay les di rumah otik so sedia pe raja nami si panganon na tapar saulihoni yang gohatana si gabe si horas-horas do raja nami si go di hami mardongam mauliate
Mauliate ma rajani amang baru panggabian parhorasat dohape dihatani si panganon nang tapar saulioni. Totong tapuji Tuhan tamardenggan basai rajani amang baru. Nakining tutunung asahat kami di poguni alamam muna. Di bog kami nakining songon boras pir. Marhite las nirohanami. Asa tongtong tangyang nami amang baru asa firmat tongpok ki baul-baul pasalongan. Firmat tong todimu na saluhuna luju-luju matong nangaka panamota. Tarlumobi matuhu tutu amang baru nang dipasahat kami. Songon idan namasak nalas marhite dekke simurudulur dekke sahat dekke tio. Anggiat matong tangyang nami tuhamu rajani amang baru nami. Marudurudur matong saluhuna ponopar dihamu nang sahat makanauli. Tio matong aik neng sino mamuna raja nami. Raja ni amang baru asa marakut do nanauli mardongan do nadenggan. Siaku na songon na hudul sidongan songon na mardalan. Asa takasin datong uju purba takas uju akola. Asa takas sita mamora jala takas mahita maduma. Sita kas ni panggabean, sita kas ni parhorasani raja ni amang baru. Marbabu amang baruku sidok boti mahami raja ni amang baru. Mauliate ma raja nami raja bolon. Dina sugut di pernakot di matani hari. Nunggahu parsauliho kami boras sipiritodi nani hutin yakana tulang kami. Jalan las kuasa gatuk kami deke nani lompanina tulang kami. Las rohanami tabu lopa-lopani akana tulang kami. Asa dabot sokon edok kondina tua-tua. Bagot dona marhalto na tubu di robean niagada monung marmeang horas mahami pamoromuna na mga tututaba na madirajay na mga liang matutu amang baru na malo matutu raja panise ipatakkas di badua hali taringot di situ ni ulat tadi baga seperti keno di dok rajai dia do lakna dia do nokna ninna rajai ima taringot tu hata neta nana yang dia baga seperti keno. Raja nami raja bolot takas ninna purba tu makasan inna kola asa takas sita tutu nama duma tu takasama nama mora si takas ni panggabian sidongan ni parhorasat takas mahami marbuah-buah raja nami raja bolon dia rinar sugut borhat dohami marhite-hite tangiak satonga-tonga ni bagas nami mengadopon rajai di tonga-tonga ni bagas muna di nama buhay ulota di bagasan nasadarion raja nami nungga buha akan nauli buha akan nadenggan nuksiko pi raja nami las ra udur dohita mangudurhon anak ngami nagabe helamu borumu nagabe parumain nami imatu bagas joroni Tuhan debata las ojak goi pina ojak ina posone di bata marhite-hite hata nasihat Tuhani raja nami raja bolon di partikenom mahami ima naung takas nian idodok na tua-tua bolo di bagasan las niroha sobama hula-hula las di partikenom maraja nami pasaton nami nahobar ada turajai jala majalo adat nasak nahobar siar raja ima si takas nala raja nami ima siaku ma siguk gotihan Gabema aku nena horas raja ni amang baru sitakas di banggabean sitakas di parhorasani nungga tutu di tangi anak kamata raja inatta soribada mauliate matutu di hamu raja ni amang baru nami dinas sugot nungga sahat tamu atong tu bagas nami songon na mangalak baru nami marhite mabuhay na uli mabuhay na denggan las martangyang dohita raja ni amang baru lau paborhaton yanakon ni huriai ima tu bagas joron itu hatai dan nama jalo ima sakramen pardongan saripeon takas do raja ni amang baru tapai hutiu di bagasal partikianon nunga sahat tidak sian bagas ni ima huriai di papunguhamu di bagas namar sangat namar tuon di dok raja ni amang baru kuna kining nalau mangala ima songon adat nagok dohok mangalion adat nagok totong dohonon nami raja amang baru mauliate
Asa dohonon nami matong hatani sinamatua namadok raja nami. Asa nidok ninamatua asa marbau tanduk inna marbau hulohoni. Las rohanami saluhuna nang pinasaha munai raja ni amang boru dohonon nami matong mauliate. Sidok boti mahami raja nami tu hamu amang boru nami. Langsung maraja nami. Mauliate ma amang boru. Diaka sise nami nang sukun nami. Takas di botohami nak kini naung di pasu-pasu Tuhan. Ima anak ni huriai anak nami. Ima anak muna nagabe hela nami. Boru nami nagabe parome muna. Mauliate do totong tadok tua mata nomor tua debata. Asa di pasahat tuhatta di parumah tanggon nasida. Las ido amang boru. Didok na tua-tua dibuat indah bulu godang bayinom may tong hite-hite molo nung magodang ianakkon dohot boru sian bagas ni na tua-tua na naikodoy atong marhok ribe raja ni amang boru nung atutu las rohat tamang maribe ianakkotay las rohan nami amang boru asa dohonon nami matong nunga pitu lili nami pawaluhot jugyan nami nunga uli na binami raja ni amang boru neng Roma HP amang boru nami pasaton ada nagong tuami sidok boti mahami raja nami berdonga mauliate mah raja nami raja bolon tulang na burju di bulan na salpu nung tauluhot dapat tupul anak boru ni huriai ima anak ngami nagabe helamu borumu nagabe parumain nami las nakok dohami tutonga-tonga ni bagas ni rajai ima marhite-hite namar pulus sau hori nidok niding-ding hori nidok nidoton dihiyak ka namar pulus sau ti mahita raja nami akka ima siata honon nami jala si ingoton ni rajai raja nami raja bolon gabi amang boru dina masih paulolo kita taringot tu sinamot ni boru ni rajai ima godangna 20 juta rabu pinudun ulau sadari jalanung ngatakas upasahat kami di partikiani patujolo di sinamot 10 juta las di partikianom maraja nami pasaton nami panggohi ni sinamot na hurang gohi i maraja nami na naik si sompahonon nami di bagasa partikinam sigo go tihami mauliate ma dihamu raja ni amang boru nung ngatakas tutu marbuah-buah hamu marhite dihita na marpulus saut nang tahatai dia kahatani raja raja nami raja ni amang boru gabi itulah nungga tutu di jalohami songo sinamok ni boru nami patujolo ni sinamok nami na sisali mangelekon sisali manobau kamu amang boru tuhami raja ni hula-hula mo totong dodohonon nami marlas ni roha raja ni amang boru molo tungpe di sisari mangeleko kamu sisari manobau di senamok nagodangi totong do las ni roha nami alani raja ni amang boru naus nang pinasaha munai na pinabotohom munai niya dipakihami ang kapartikia asa jolo di kami on di sorau kami on tu raja ni hula-hula nami nang songoni raja ni donga sahutan nami do hami namar donga tubuh sino boti hami raja ni amang boru kulahor raja ini mauliate ma dihita namar donga tubuh songoni mahita namar donga sahutan ditikki namar puluh sahut diro ni ima raja ni amang boruta napasahat tos sinamok ni boruta sisa lima nobaho sisa ni pangelekon di bagasa partikianon sisa hata mahita sisa dapat calon gabi macal hora sati amang mauliate ma song-songoni ma dihamu raja ni hula-hula nami rajai bajan nahor rajai lumbagaul rajai laban silaban nang songoni rajai hula-hula nami namar hamarangi raja nami raja bolon hupa botohok kami maraja nami di sinamok ni pahopumu beremu nang pinasahan ni raja ni amang boru nami raja bardede godangna 20 juta alai di partikianom maraja ni hula-hula nang jalon nami ma patujul manggoki sinamok ni boru nami godangna 2 juta ima songon bahwa itu hamu raja di hula-hula nami saluhuk nasiak ginjang sahatu toro gabe ma jala horas
Mauliate mamang baru di partikianon nunggah sorak kami be songos sinamo ni boru nami. Borhat mahamu raja nemang baru pasahat tamu ma songos sinamo ni boru nami agiat las roha nami lamo pasahat toni tibagasan di hasuhutab bolo. Mauliate ma tu ham. Gabe ma raja nami raja bono. Mauliate Aporik amang baru. palipik om kang marbaba. Gabe do parsinamo nautik. Gabe do nang parsinamo nagudang. Dang nalobian parsinamo nagudang. Jaladang na haurangan parsinamo nautik. Asa si titi sikopa hudung nei les ni rumah. Otik so sa diepe sinamo ni panurmain nami sa Tuhan debatama namanggohi pasu-pasu. Matutu. Raja nami raja bolon. Nunga di sop pengawal na. Jala nunga di son panggurgurina. Asa gurgur akan nauli gurgur akan adenggan. Upasa tamima tu joloni rajai. Mauliate ma raja ni amang baru. Jadi mauliate ma tutu nunga tutu di pasahat amang boruta marhite sinamot ni boruta tarlumubi ma di hasu bolon di abang nami di kakak nami takas nunga tutu di pasahat raja ni amang boruta ditikki namar puluh saun ima patujolo ni sinamot saunari pe inang nunga di gohi be sinamot ni borutai pakke maun di hasahatan na dirok na tua-tua apori malipik onggang margangong gabero parsinamo na utik gabero parsinamo na godang horas soma inang di sinamo ni borutai horas tulu hari horas jadi mauliate mamang baru gabe raja nami nunga sahak tutu ima sinamo ni boru nami asa anggiat at matong dipinita ni ulaunon say martaba-taba matong dihitaria nang las ni roha asa dohonon nami matong amang boru asa tipo dolo martibang hatubuan ni simar hora-hora amat tadebata matong namartua na digijang ditupak mahita tong gabe luhut manang mamora raja ni amang baru nuga tutu sahat na uli sahat na denggan di bagasa partikyanon dohonon nami matong hatanin na tua-tua asa bago do matong namar halto dolog manamar novian horas matok kami na majalo songos sinamo ni boru nami sa itu gadda na matok kamu raja ni amang boru nami na mangale matutu raja ni amang boru nung anak kining di pasahat tamu pangguguro na didok na tua-tua asingin na sayur kol asing sayur kangkong jadi asing do protokol asing do nang persinabu ala nung loja na kining protokol namion pasahat tamu jo raja ni amang baru imadah raja nami nunga tu katakas na kikuatahon i pengawal na ido nang panggurgurina na mga partikiya do hita raja nami terlangsung mahita tu pada desunya pangnama mauliate ay las ni rohairo alay nehusi por protokolina kini alay ngawas be adong ben na dua isi na amang baru mauliate magabe masalah horas